المكافئ المزيد والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ya Rab, Kur'an-ı Kerim, kelam-ı te kadim, fehma ve amelkirina ve sünnet Müslümanlara pek bilme godarit kim yekim desa meyeke ve ehli metavara tibki nasib Müslüman ara tibki nasib ya Rabbi hayatımız Kur'an ya Amin. Dersa me du devama dersa du beynin tefsira Keşşaf ayeta hicde nozde bişti devama va beynin Sodayki jimara izah kiribû Xuda bike nasib inşallah tamam ve tamam inşallah. Eşşihaten ayet-i kerimede قد يعلم الله المعوقين منكم قارئ لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون الباث إلا قليلا أشحة عليكم ولا يأتون الباس نانا حربي إلا چندکی قليل ويا زمانك قليل أشحة عليكم يعني بورا عليه ودا جملينا بورا مجادلة دكن مناقشة دكن أو. في أشحة عليكم يا رب وي شبه أويج مرض بيجا تبي ونصب أشحة على الحال تبا أشحة هنا. أشحة على الخير يجي أشحة عليكم يجي أشحة على الخير. أبا أشحة عليكم هذه منصوبيات يخند بنصبيات يخندني لسر حالة شبيش فعلي يأتو لا يأتو نبا ويا منصوبة لسر زمية أعني أشحة. وخرية الشيحة برفعها يخندني أو جي مرفوعي لسه خبرش بجمتاكي محذوفة كو أشيحة هم أشيحة. صلاقوكم آية كريمة ده صلاقوكم درواسطة. فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم الذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف واخترقوا الترس هرا سلقوكم بسيني خندنا سلقوكم بصادج خندنا هم سينا مصاد ده رادجنا بألسنة حداد بزمان حديد بزمان توش رادجنا ورا مجادلة كل من هذا عاد كن بارما غنيمة دينا امجي بورا حربي دارنا بورا حب كريا كنجمة بيا وشكاوا بيجدا نتشون وقادان نتكي وبخيرا ما قادان شكريا أو زمان كنتو كنو دبيجن وهاد بيش دي أشياء سلقوكم سلقوكم ده آيات كريمة ده أو يبشوات يخندني بصاتيات يخند بالصادي أساس قراءة بصاديات يخندني فقط القرآن الكريم ده سينية هذا يجاتنا خندني يعني معنى سلقوكم سلقوكم هذا يجي معنى ونيك يعني معنى سلقوكم يعني كوچكرنا hücum kirna ve zorlamış kirna münakşe barakirna mücadele kirna Sa'd bini da فصلقنا في مراد صلقة وصداء أحلقتهم بالثلل. فصلقنا في مراد لقبيلة مراد ما شدت كر صلقة بشدتك وصداء والقبيلة صدادة شدتك وسرك ألحقتهم بالثلل وان لحقي وان كر أفشدت ما وان لحقي بشكر بالثلل بهلاكي كر يعني إجمع زور بوان هذا زور غيامة وان برا هلاك. دي أفجي وصلقوكم بألسنة حداد لأنك زمان توج مجادلتكن منازعتكن جبوكو پایکی. Ji çi ji xenîmê payekê ji xwe bistînin. Dayetî kerîme da. Ezolam seleqû ne mana ne mana şiddet e yanî eseleqû bi mana yanî hinkî însan hene zimanê wan şît e hinkî însan hene yanî arsiz in. A te yek yekî re vê dibê çiqa arsiz e çiqa zimanê wê şît e zimanê. Wesselqetû wesselqetû Es-sedmetu eyda wel-waqi'etul munkere. Me ça waqi'etul munkere? Ez Waqi'eta ku yanî Ê ku çê bibe û ne baş be, hew şeklekî. Netîca wî yanî netîca micadela Heqsizî û bi minazea û bi filan netîceyî pak nine, xerabe ye. Yanî di zahir de dawa heqê xwe dikin, yanî weko ku bêjin haşa hûn heq nadine me, hûn kêm didine me. Ewlo. Ez volam, sele, seleqe bilîsanihî, söz ile incitmek, yanî bi xeberdanê xwe evê ku wan birîndar dikin, zimandirêjayiya dikin a. A boy mane. Zaman dirêj e. Aha, belê, tamam, tamam, kerem ke ez volam. Belê. Fein qulpe ya di pey de ayetê kerîme de ev ya heye. Dibê kî eşîaten ulaike lem yu'minu ewana îman nanîne fe ehbetallahu e'malehim Xwedê Teala emelê wan ew kiriye, îhbat kiriye yanî değersiz kiriye, mukafat kiriye li ser emelê wan nedaye wan. Vî awayî dibêje. Îcar dibê kî feîn qulte hel yesbitu lilminafiqî emelun heta yerîde aleyhîl îhbatu. Yanî ji însankî ku vana minafiq bûne, vanê ku bê micadelê kirine û revê bûne û filan kirine bê wan kirine. Û Xwedê Teala jî bê feahbata amalem, emelê wan yanî değersiz kiriye, bê fayde kiriye, bê xêr kiriye, mukafat kiriye daye wan. Ez zonan, efwen, yanî tu vê değersiz kiriye, yanî dîsa tên qebûlkirin hema değersiz in. Aslında feahbata mana abtale, yanî îptal kiriye, îmha kiriye, îmha, îptal kiriye. Değersiziya ku tu bêjî tişkî daye wan tune, tişkî te tune yanî. Ti qîmet kîja tune, bêqîmet e, faydesiz e, qarşiliq tune ye yanî ha. Belê. Bêqarşiliq e yanî. Belê. Hel yesbutu lilminafiqî emelun heta yerîde aleyhî warid be li ser emelê minafiqî el îhbatu îhbat warid be yanî ku xêr kî, mikafat kî li qarşilixî wî neyê dayînê û wî emelî betal bike, mehw bike, faydekî ji xwediyê xwe re Nedî nede dîtinê ya qultu ez ê dibêjim la. Hel yesbitu lilminafiqî emelun sabit dibe ez dêm la sabit nabe ji minafiqî re emel. Emelkî wî ku sabit bibe tune. Çimkî ew tiştê ku dike jî ne ji bo Xwedê dike. Piştî ku ne ji bo Xwedê ye ti emelê wî yê ku sabit bike jê re faydekî bîne tune ye. Welakinnehu ya xwe çima gote Xwedê gote feahbata emalehim. An ku tu sewabkî nade, tu xêrkî nade, tu qarşiliqkî jê re tune ye, şima bê feehmet e, yanî wekî ku me divê qey xêrkî wan heye, îca Xwedê Teala wê xêra wan hîlal kiriye, tu xêr, tu qarşiliqkî nade. Îca welakînnehu te'lîmin, ev ya te'lîm e ji Xweda, lîmen efa yezunnu ennel îmane billîsanî îman. Ji bo wan însanê ku texmîn bikin, yanî belkî texmîn bikin. Zan bikin ku îmana bi ziman jî ew jî îman e, değerkî jê re heye, belkî bibe sebebê yanî faydekî meriv weya xelasîkî meriv weya parîkî ezab û kêmkirina meriv. A yekî ku belkî ewa tiştekî zan bike ku evana jî devê wan devê dibêjen me îman aniye em hevalê we ne. A îca eviya nika Xwedê bi me dide zanînê ku çi? Eviya nika îmana bi ziman. Ew emelê ku ne ji bo Xweda be, ti xêrekî, ti faydekî di wê îmanê de tune. We în lem yuti'uhul qelbu û welew qelb we în lem waw heye awe seyda. We în. Te'lîmen limen asa en yezunne ennel îmane bilisani îman îman we în lem yuti'uhul qelb. Ah, evet. Welew yanî Qelb jî muwafeqetê neke, tabî qelb muwafeqetê bike tişkî ayrî ye. Ku qelb jî muwafeqetê neke, a wê gavê ew îmana bi ziman. Tu faydekî wî, tu semerekî wî, fêkîkî wî, meyvekî wî ku ew ê faydekî wî hebe tune. Û ennema ya'melul munafiqû minel e'malî ew mayê ku emel dike munafiq. Ew tiştê ku emel dike yucda aleyhî ennema ya'melul munafiqû minel e'malî yucda aleyhî. Ew mayê ku emel dike munafiq Ewî emelê wî yucda aleyhî tê cudakirinê li serê yanî tu karekî wî. Ez zanim yucda aleyhî yanî yenfe'uhu. Ve ennema ya'melul munafiqu minel a'malî yucda aleyhî. Yanî wisa texmîn dike ku belkî faydekî bidê kê, îca dibê febeyyene Xweda beyan kir ku enne îmanehu leyse biîmanî. Îmana wî ne îman e, fayda wî jê tê tune ye, we enne kulle amelin yucedu minhu batil. Piştî ku îman ne îman be, çi emelê ku jê çê bibe jî, welew bi zahîren emelê başiyê be, qinciyê be jî, ew yanê ka tu ji wê emelê wî re faydekî tune ye. Batil e, boşine ye yanî. Piştî ku îman tune be, Ê ku ê mukafata emelê bide kî? Tiştî tune û keskî tune, îmana bi Xwedê tune, înanca bi Xwedê tune ye. Tiştî ku tune ye, mukafatê ji kê bixwaze? Qenciyê ji kê bixwaze? Qenciyê dike ji bo çê? We fî behsun di vî ayetê de, di vî qewlê Xwedê Teala de ku di ayetê de ku dibêje kî fehbata amalehim, di vî de behsekî ela îtqanîl mukellifî esase emrî ku meriv dişîne mukellefê dişîne ku esasê emrê xwe mutqin bike, muhkem bike, Tam bi cî bike, bîne dûrima yeqînê, înancekî wî saxlem be, emelê wî saxlem be, kirinê wî, fi'lê wî, her tiştê wî li gorî înanca ku Xwedê Teala pê emir kiriye û Resûlullah pê teblîx kiriye, li gorî wî awayî wisa mutqinê bi wî awayî be, esasê wî, temelê wî saxlema be. Wa wel îmanu sehîh, ku ew jî îmana sehîh e, îtqana Kelefê esasê emrê xwe jî îtqana sehîh e. Û we tenbîhun, belê, we fîhî ba'sin û we fîhî tenbîhun ala ennel a'malel ketîrete, emelê pir, min xeyrî tesîhil me'rîfetî, bê ku me'rîfet sehîh be, înanc saxlem be, temel saxlem be, Ruknê wî saxlam min pê diya kel bînayê ala xeyrî esasî. Wekî bînayekî çêke sala gewra de derbas bû Bê temel. Digo yazdiya li ser avê û çêkirina temel li ser hewayê. Bê temel. Li ser hewayê Weka avayîka bê temel. Bînayekî esas bavê hewayê ew esasê hewa li hewa nasekine bê xorê Dalmîş be, çêkirina nivîsandina li ser avê jî elbette kî ne nivîsandina ew heta te ji xwe av lê dixe dibe, tiştî tê tune, tiştî çê jê di eser kî dernakeve. Yanî qan însanê ku ya Rabbî tu me misilmanan tem muhafeze bikî ji înanca nebaş, ji sarsintiya di îtîqad û emela da me teva muhafeze bikî, Ew ya nîka temelê wî wekî bîna temel sis, yaziya li ser avê faydekî tê tune, tu tiştî ku ê menfîeta mer bide tune ye. Ve enneha mîmma yezhebu îndallahi hebaen mensûra û ew emalê pirê bê tesîha marîfetê yezhebu îndallah ew ya li cem Xwedê dere Hebaen mensûre wan wan ezik û qişkê hûrikê ku balê dixe her piçekî bi cidî re diçe, çawa nagêne hevdû, hevdû naqefêle, her yekî bi cidî re dere filan, ewana jî eynê bi wî awayî ne, ew însanê ku tesîha marîfetê tune be, îmana saxlem tune be, çî wî jî hebe boşine ye. Çiqa wan qirçikê hûrik pirr bin jî balê dixe yekî bi cîkî re diçe, toplimekî nagê hevdu tişkî çê çênabe. Fein qulte. Sualkî wiha bêjî, Ma mana qewlîhî ve kana Allahu ala ve kana ala Allahi yesîra fahbata amalahum di ayetê kerîme de Xwedê Teala. Ve kana zalika Dibê kî yeveddu ennehum badûne Yeveddu ennehum badûne fil a'râbi yeselûne an enbâikum welew kânû fîkum Na, ev yanî. Seyda, te dî me got feehbetallahu a'malehum, feehbetallahu Seyda. Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Belê. Feehbetallahu a'malehum. Feehbetallahu a'malehum. Ve kâne amelê wan îbtal dike. Li qarşî emelê wan tu xêrekî nade wan Rebbê Alemê, Xaliqê Kaînatê û viya nêka jî li cem Xweda tiştekî qolayî ye, yanî tiştekî ku zorê zor be nîne. Nede nade. Heqekî kesê lê tune, keskî nikare bi çima tu nadî û ne tu nadî. La îlahe illallah Muhammed Resûl. Belê. Belê Seyda. وكان ذلك على الله يسيرا فإن قلت ما معنى قولي وكان ذلك على الله يسيرا وكل شيء عليه يسير Yani her tişt li cem Xwedê qolayî ye. Yani sadece ku nedana mukafatê ji emelê wan re bi tenê neqîqeyî qolayî ye. Ya emelê wan hîlak bike, boşine bike, ti xêrekî li qarşilixî nede ev ya tenê ne qolayî ye. Her tişt cem Xwedê qolayî ye. Qul mana û. Mana wê kane zalike Allah yesîre Deqekî ez wan. enne amalehum. Alo, deqekî ez wan. Ka mela Ebdkerîm te çi got ca vêje. Kîja? Kullu şeyin aleyh yesîrun ewe tu xwe weko soriyê. Çawa? Weko soriyê dikê û de. Ê tamam fe in qulte qultu. Ma mana qewlî ve kane zalike alallahi yesîr ve kullu şeyin aleyhi yesîr. Her tişt cem Xweda bi ser Xweda her tişt qolayî ye. Yanî îca çima ev ya qolayî ye Xwedê Teala özellikle vê gotinê gotiye mana vê ayetê çi ye çima awa dibêje? Îca qultu cewab dibêjim kî mana ew ev e, Enne amalem heqîqetun bil îhbatî Emelê minafiqa layiq e, heq e bi bi îbtala wî emelî ku mukafatkî li qarşî wî neyê dayînê, ted'û îleyhî dewaî, gaziyê bi bal îhbatê ve dikin dawaîyê îhbatê pir in, ê ku gazî bal îhbatê ve dikin nedenê wî pir in, sebebê wî pir in, çimkî birincî derece de înancê wan tune, îkincî derece de Tiştê ku dikin jî minafiqî ye, ji bo dinyayê dikin, ne xaya wan Xweda ye, wela yesrîfu anhu sarîfun, û keskekî jî ku mena Xwedê bike neyle ku îhbata emelê wan bike, keskê jî tune ye, tiştî jî tune ye, sarifekî, engelkî, manehekî ji Xwedê re tune ye. Pekî hat di ayetê de yehsebûnel ehzabe, yehsebûnel ehzabe lem yezhebû. Evan minafiqa hîsab dikin ku ewanê ku avêtine ser Medîneyê Munewwere ku ewana neçûne. Neçûne. Yehsebûne enne l-ehzabe lem yenhezîmû. Ev wan pirî tirsa wan ketiye dilê wan, indî tirs bî tu li ser wan ranebiya. Xwedê Teala sawê têke dilê wan mêrê ji xwe de ye, qey ji dilê wan derenexe. Erê ku ne misilman e ê ku minafiqiyê xwe difiroşe xwe teleqe tirsê ji dilê wan dernexe. Enne l-ehzabe lem yenhezîmû û weqed înhezemû jî. Ew wisa texmîn dikin û bi heqîq jî revîne ji xwe carkî Xwedê Teala di wê herba wê de bayê şidetlî û tiştê ku hatiye serê wan, Pêxember divê kî here li halê wan binêre were dibî kefîlî wî cennetê ez im ji sermana sehabî jî newêrin herin kes yanî ji hinkî ku sar e wisa sermakî filaket çêdibe carkî di cara gazî dike cara siya texmîna min sehabîkî navê Huzeyfe ye ew dere ama pêxember dibê qarşî kesê nebî dibê wela çûm ber devê Ebû Sufyan min lê xistem kor ber tiştî baniye serî wî jî Pêxem kete bîra min pêxember gotê ger qarşî kesî nebî înî ez hatim qarşî kesê nebû. Mele. Mele. Fe insarafû ve qed inhezemû. Ewana ewan ehdaba mexlûb bûne, revîne, feinserafu an el-xendeqi ila el-medîneti, vegeriyane ji Xendeqê çûne bi bal Medînê ve, enne el-ehdabe lem yenhezimû ve qed inhezemû. Ev minafiq minafiq. Munhezim bûne, feinserafu an el-xendeqi, dev ji Xendeqê berdane, çûne ila el-medîneti, bi bal Medîneyê Minewere ve, raciîne lema nezele bihim min el-xewfi eş-şedîdi ve delxelehum min el-cubni. Efwen, ez olan. Îbare, îbare, îbare tu ji hev biqetînî xweş diba. Dixwazî ez bêjim? Divê kî misade bikî. Yehsebûne, ewan minafiqat texmîn dikin ku enne el-ehzabe lem yenhezîmû, ehzab munhezim nebûne ve qed inhezemû. Û halbukî munhezim bûne. Îndî ku ewan wisa texmîn kiriye, feinserefû anil xendeqî, evan minafiqat ji xendeqê vegeriyane îlel medînetî, Vegeriyan hatine Medîneyê Minewere, raciîne tekra ji Medîneyê vegeriyane lema nezele bihim minel xewfî şedîdî we dexelehum minel cubnî el mufritî. Na na ji Medîneyê nefetilîne Solan. Na na ji Medîneyê nefetilîne diya. Fenserefû anil xendeqî îlel medînetî raciîne. Yanî raciîne minel xendeqî îlel medînetî ya halê kewnê. Çima jî lîma nezele minel xewfi şedîdî we dexele minel Lîma nezele lîma nezele bihim minel xewfi şedîdî we dexele minel cubnî mufrit. Tabî tabî yanî Tirsa belê. Pir tirsiyane û daxketiye zikê wan ew tirsekî ku hudûdê xwe aşmîş dike pir hedê xwe zêde enê reviyane çûne çûne Medîneyê û hatine Vana pê nehesiyabûne ku minafiq reviyane çûne vana berî minafiq a şey berî ehzaba wê tirsa ku hetiye dilê wan evana ji ji tirsa reviyane çûne Medîneyê a belê reviyane çûne Medîneyê a bawer nekirine ku ji xwe ehzab gerî fetlîne a belê. Wein yati l-ehzabu kerreten saniyeten, Xweda dibê kî eger ewanê ku tehezim kirine li ser Medîneyê Minewere 12,000 însan li qarşî sehabiya Pêxember sallallahu aleyh ve sellem 3000 tiştî wisa ne ededê wan sayiyê wan. Eger carneke evan ehzaba vegerin temennew evan dîsa minafiqa lixewfihim mîma minû bî hazihil kerrete Ji bo ku tirsa wan mîma min û bî ji wî mayê ku hatine mibtelakirinê pê bi vê cara hanêka ku hatin mibtelakirinê tirs li wan çêbû û reviyan remeno ha remeno bûn. A îca temennew ennehum xaricûne îlel bedwî ew ê temennî bikin ku ew xwezîka ku ketana bi bal çolê ve hasirûne beynel a'rabî Û ji xwe di nava ehlê. Bedewiya da. Xwedî şivan û kê ewka da, guçeba da. Hasrê di nava wan da bûna. Yeselûne kulle qadimin minhum min canibil medînetî kullê hatiyê ji wan ji terefê Medînê suala an exbarîkum suala ji xeberê we bikin ya gelî musulmana û emma cera aleykum û tiştê ku li eleyhiyê we da carî dibe A wan xebera hilnin, ca hûn çawa nin, dorma we çi ye, ewana çi anîne serê we, ew ê çi bikin ji we, Medînê we ji Medînê derxistine, dernexistine, ka tiştê ku dîn li gorî zenn û îttîham û eqlê wan ew ê çi bê serî bûya wan. Di ayetê kerîme de Quranê Azîmüşşen, ويود أن لو يبادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا ولو كانوا فيكم eger ewana di nava we de bin ولو كانوا فيكم eger di nava we de bin لم يقاتلوا إلا قليلا ew herbê nakin îlla ku bikin jî herbekî hindik. Welew kanû fîkum welem yerciû ilel medînetî. Di nava we de bimînin, venegerin bal Medînê. Û we kane qîtalû, herbek teqdîra ku çêbibe, lem yuqatîlû, ewana qîtalê nakin îlla ku bikin teîlleten rîyaen we sum'eten. Teîlleten, îlla ûyî, teîllet, yanî xapandin. Yanî bi navê herbkirinê wisa ew ê xwe ew bikin yanî xwe bihejînin û filan bikin û wa em jî ewan ewan qezna û ewka di xwe bidin û bi riyakarî û wisa dengê xwe bi xelkê ve bibîtînin feqet esasen herbê xwe nakin. Ez ulan Wequriye. Li binî te'illeten mane dike ate lê nêrtiye. Yani wisa xwe oyalamiş, xwe oyalamiş bikin ew xwe oya. Kema yu'allelu sabiyyu bi şey'in min et-ta'ami yetecezze'u bihi anil-lebeni Sabiyê bi xwarinê dixapînî çawa dikî wî şîr yavaş yavaş. Ew jî navê herbê têkin ser. Yani oyalama ye, oyalama yani xapandin ew ê xwe bixapînin. Yani ne ku ê bera ji dil herbekî bikin ew ê xwe pê bixapînin yani ha. Ew ê ew goya, ew goya sahabiya bixapînin ya wa ya ma esas xapandin cem Xwedê tune ye. Belê belê. Wa quriye Di ayetê de çi ye? Ez wilan. Ayet zanî çi bû? Temennew deqekî. Me got çi? Me got deqekî. Yeveddu lew ennehum badûne fil a'rabi yeselûne an enbâikum welew kânû fîkum mâ qâtelû illâ qelîlâ. Ayet qediya. Aha. Na na ez wilan. Yehsebûne el-ehzâbe lem ve in ye'tûhum el-ehzâbu yeweddû lew ennehum bâdû. Ew badû li ser Lew ennehum badû ne ne wisa? Ennehum badû al wê de divê ha. Ve quriye ennehum badûne hatiye xwendinê budden. Ennehum budden evet. Ennehum budden. Büdden ala fualin, büdeyüne ala fualin, cem'u badin, ke gazin ve guzzen. Badin cem'a büdden çawa gazin guzzen tên. Îca welew ennehum büdden yanî evana ew ê bedewî olarak. Ennehum badûne negotiye ennehum budden. Belê. Wekî bidden wekî gudden bidden bid bideyüne. Ez ulan binê gazîn gazîn cem'a wî guzzen nayê. Ha badîn jî badîn badiyanî bidden gazîn gaziyanî guzzen. Bidden. Ha cem'a. Bideyüne. Belê. Bideyün. Ve fi rivayeti sahibil aqlid bediyen. Bi weznî adiyyin. Ennehum bad ennehum badûne negote ennehum bediyyen. Bi weznî adiyyen. Bi wez bediyyin. Bi weznî ennehum badûne bediyyin. Û ve yes'elûne. Di ayetê de. Yes'elûne. Yes'elûne an enbâikum yes'alûne cih tê xwendin. Eslê wê yetes'alûne ye. Me têl sînê da qelba yê kir bi sînê, sînê sîna da kiriye. We ma'nahu, manayê ayetê Qur'an kelamê Xweda. Yeqûlu ba'dum li ba'din, ba'dekî ji ba'dekî re divê, Mâzâ semi'te, mâzâ belageke. Te çi sa kiriye? Çi gihîştiye te ji terefê alî misilman bida? Durum çi ye? Çi heye? We yaxud de Yesalûne yetesalûne ye êdî ya wexta ku yeselûne be mâzâ semi'te mâzâ belageke. Îca ku yetesaelûne be yetesaelûne ku yetesaelûne be wê gavê ew yetesaelûne el-arabe. Ew ê sualê bikin ji kî ye? Ji ereba. Yanî ew ereba ji hevdu sualê bikin ka laviya çawa çêbû, çi çêbû? Kema teqûlu re'eytul hîlale ve teraeynahu Min hîlalê dî û me bi hevdu da nîşandanê. Ev jî yeselûne ve yetesaelûne Ew ê sualê ji exbarê we bikin û yetesaelûne ew ereba nava hev de ji xwe re sualê bikin, ji xwe re xeber din, pêrsê ji xwe re sohbetê bikin û îşê xwe bi wî awayî dewam Na na ez olam efwen yeselûne ku mana yetesaelûne be yanî yef'elûne mana yetefaelûne îja yetesaelûne ew ê ew bi xwe bi xwe di nava hev de pirsa we bikin Yaw çi hate serê vana, evana çi kirin, evana halê wan çi ye, ew ê ew bi xwe bi xwe ji hev bipirsin yanî ha. Seyda, xebetkî divê. Belê zilam. Yeselûne an rayîkum mana yekûlu ba'dukum ba'dun li ba'din maza semî'te ew maza belagte. Mana yeselûne ew ew ku bo yetesaelûne yetesaelûne ja wê gavê yetesaelûne li erab e. Ew ereba nava hev de ji hev dûr bipirsin. Ewana çawa bû, çi çawa bû ji xwe serê xeber de. Raîtul hîlale we reteraeynahu min hîlê dî me nîşanî hev dû da. Min dî me nîşanî hev da. Ew jî sualê bikin û wan sualê ew bi xwe bi xwe nava ew eraba nava hev dû da li serê ji xwe sohbet bikin, xeberdan bikin, pê şeva xwe derbas bikin. Wextê xwe pê derbas bikin. Ez ûna binê we binê yeselûne mana yetesaelûne mana û yeqûlû ba'duhum li ba'dîn hinik minafiqa we ji hinika re bêjin Mada semî'te te çi seh kiriye di heqê vana de? Mada belexeke çi gihîştiye te xeber ji wan? Ew yetesaelûne li e'rabe. Yetesaelûne bi mana. Binê ya ew ê ew bi xwe bi xwe ji hev bipirsin ya ew û ereba wê ji hev bipirsin. Tiştê ku ji hev dipirsin ne ku ew ê sohbetê ji xwe re bikin ha. Tiştê ku dipirsin ew ê bipirsin bibêjin ka van mislimanê ku di xendeqê de man çi hat serê wan, çewa bû, muşrika wan kuşt a ew ê wî tişta wan tişta bipirsin ha. Belê belê. Leqed kane lekum muheqeq bîye ji we re fî Resûlîllahî sallallahu aleyh ve sellem usvetun hesenetun limen kane yercullahe vel yevmel axire ve zekerallahe kesîran. Muheqeq ji we re heye di heqê Pêxember aleyhî selatu ve selam de usvetun hesenetun yanî îqtîdaekî pir xweşik. Yanî win dinya xwe jî Heyata xwe ya dinyayê jî û naskirina Xweda bi heyata ku hûn ê bi çawa muamele bikin bi însana re, bi aîla xwe re, bi mala xwe re, bi ehlê xwe re, bi însana re, bi heta bi heywana re hûn ê bi çi newayî muamela xwe û Xaliqê xwe çawa bikin, her tiştê xwe Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ji wan re en ürneka xweş e, en ürneka temîz e, yanî heta lekum fî Resûlillah yanî lekum Resûlullahî uswetun hesene. Yanî meriv dikare bêje pêxember pêxember pêşîvar e. Zatî rehber û önder û û ê ku rê nîşanî me daye, ê ku ji her kesê bêtir Xwedê nas dike û ê ku Xwedê bi me daye naskirinê ew e. Em her tiştê xwe, dinya xwe û axireta xwe tev jê me'lûm. Me. Û wî jî ji me re gotiye. Deyja lîmen lekum fi Rasûlillahî hûn jî hûn kî ne? Bedel ji pêş we re jî ew hûn ev in. Men kane yercullahe vel yewmel axire. Ê ku umîda mukafata bal Xweda va û ya ji Xweda ditirse Û we umîda el-yewmel axîre, umîda roja qiyametê ku Xwedê Teala mukafatkî bidê, yanî halê xwe, hereketê xwe, tewriyê xwe, qanûnê xwe, nîzamê xwe, ehkamê xwe, eqlê xwe, fikrê xwe, ji her tiştê xwe ji pêxemberê xwe bielimin. Başqa ku hûn bielimin, demekî ku hûn umîda mukafata bal Xweda ve, umîda mukafata qiyametê dikin, Û hûn pir zikrê Xwedê dikin, her tiştê xwe ji pêxember bielimin. Wexta ku hûn ji pêxember ayirmîş bûn û ji Xweda jî ayirmîş bûn, her tiştî we tune ye. Ayetekî pir cami e û ayetekî ku her tiştê me, ölçiya me pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Xweda ji me re viya dibêje. Kana aleykum, ey gelî misilmana, li ser we wacib e ku en tuwasû Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem usweten heseneten, hûn îqtîda bikin bi pêxember bi îqtîdayekî pûr xweşik. De tuwasû Resûlellahî bi enfusîkum, bi bedena xwe, bi wicûda xwe hûn Muasatê bi Pêxember aleyhî selatu weselam bikin yanî win îqtidayê pê bikin, fetuwazûhu fetuwazirûhu we tesbitû me'ehu win Pêxember aleyhî selatu weselam bi yardima wî bikin û hûn pê re di herbê de, di teblîxa dînê Xwedê de. Di micadela Îslamê de hûn pê re sabit bin, sekinandî bin, yardimcî bin pê re û hûn muwafiqê bi wî re bin, îhtîrazê lê nekin. Kema wekî ku asakum Pêxember aleyhî selatu weselam bînefsihî, bi nefsa xwe ji we re yardim kiriye, fî sebrî alel cîhadî we sebatî fî merhel herbî, çawa ku Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam yardima we kiriye, hevaltiya we kiriye di sebra li ser herbê û sabit maye di ciyê qutba aşê herbê de, ciyê ku aşê herbê lê digere, di nava orta herbê de çawa ku Pêxember aleyhî selatu weselam sebat kiriye, sekiniye, sasilmîş nebûye, lêviya emrê Xweda sekiniye, a win jî weka wî, win jî çawa ew ji bo we sekiniye, win jî cê ra gerek wisa bisekinin. Efwen, ez zonan, ez karim menekê dijî lêxim. Kema asakum bi nefsihî, çawa xwe kiriye örnek ji we re bi nefsa xwe xwe kiriye örnek ji we re. Demek ku tu asu usweten, tu asu Resul usweten, Resulullah ji xwe re bikin örnek, bikin peyrev, bikin nimûne, îja kema asakum bi nefsî, bi nefsa xwe biye örnek ji we re, fi sebrî alel cîhadî we sebatî fî merhel herbî. Tira asakum bi nefsî, ewî xwe ji we re kiriye. Ha, erê ha, belê. Ewî xwe ji we re kiriye. E, belê, eyn wisa. Belê, zona, tamam. Ew ji we re örnek e di herbê de li ser cîhad û sebatê di tam di ciyê ku herb tê de digere di wir de çawa sebit biye, sekiniye, sarsmîş nebiye û hûn jî ji xwe re bi wî awayî örnek jê bistînin. Hem hem wî têkine örnek û wî jî we ji xwe re kiriye örnek. Wî ku ne we we ji xwe re kiriye örnek ez zonan peyxember peyxember xwe ji wan re kiriye örnek. Bi nefsa bi ne asakum bî nefsihî. Erê xwe jî xwe bi nefsa xwe ji wan re kiriye. Ah tamam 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 belê. Heta deyja wisa sabit maye ku di di herb di di rehayê di cih Gera herbê de tê de cîda sekiniye û sebir kiriye heta kusîret rubaîyetuhu biranê wî yê pêşîn şehîd ketine yewma Uhud we şucce wechuhu wejhê mubarek Birîndar bîye. Helişiye xwîn jê hatiye. Çawa di vî awayî de xwe ji we re kiriye örnek hûn jî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem xwe ji xwe re têkine örnek her tiştê xwe Jê ba'd. Men. Fe in qulte ti sual kî ha bibêjî, fema heqîqetu qewlîhî leqed kane lekum fi Resûlîllahî uswetun hesenetun. Birincî derece de lama cewaba qesemê qedê tehqîqîye û kane bi fêla madî û lekum jî di pêşiyê de aniye car û mecrûrî teqdîm. Ewa sual kî bêjî miheqeta viyanê ka çi ye? Û wequri'e uswetun îswetun her du jî hatine xwendin. Uswetun û îswetun. Yanî qudwetun û qîdwetun. Ferq tune ye. Aget suala viya bikî qultu fîhî wechanî heqeta viya du wecih tê de hene. Yanî yek jê tecrîd e, yek jê tecrîd e û yeka di jê bêjin. Eheduhuma, yek ji wan her du weca ev e, Ennehu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem fî nefsî di nefsa xwe de Resûlullah uswetun hesenetun ey qudwetun. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe bi xwe yanî ku divê we lekum fi Resûlî ji we re di Resûlullah de heye. Halbûkî Resûlullah bi xwe irinek e. Ne ku yanî ew fi'lê wî, hereketê wî, filan wî, bêvanê wî nîne. Yanî şexsiyeta wî bi xwe ji we re irinek e. Wehwe qudwe el-mu'teta bihî ey l-muqteda bihî ê ku tê îqtîdakirinê, mutabaata wî tê kirinê, örnek tê stendinê. Cê meriv örnek distîne. Hadêja ku welekum fî Resûlîllahî yanî ne ku ji we re di nefsa Resûlullah de heye yanî ku. Xîsalê wî, fi'lê wî yanî nefsa wî bi xwe ji wan re örnek e, bi vê manayê. Kema teqûlu fil beydetî, ew mîxfera ku me dide serê xwe, di heqê wê de dibê çi? Îşrûne menna hedîdîn, menna hedîdîn, 20 lître hesin e. Halbikî menna hedîdîn. Ev ya Qurtubî yanî ku mana îşrûne menna hedîdîn, menna hedîdîn yanî mana wî ev e kî ku ev ya 20 lître ya xwe 20 men hesin e. Yanî ku mana 20 lître ya xwe men hesin e bi vê mana wî ev e kî ku yanî ew bi xwe hesin e. Ne ku ji wî hesin çêbiye ya hesin Hesin çêbiye mana ew nîne. Yanî ku dibê rast di we de di Resûlullah de örnek heye yan Resûlullah bi xwe nefsa wî xwe ji we re örnek e û fi'lê wî, gotinê wî, kirinê wî ew jî ji we re zatî örnek e. Ev ya birincî mana jê ev e. Ey hiye, ey hiye fî nefsîha hazel mebleğu minel hedîd. Ev beyde. Me jê hasil. Yanî ew bi xwe ev e. Yanî Resûlullah bi xwe örnek. Yanî ne fi'lê wî, kirinê wî bûya. Birincî mana jê ev. Yanî bi qet'û nezera, bi qet'û nezera ji kirinê wî, zatê wî bi xwe îca. Bi qet'û nezera ji fi'lê wî, kirinê wî, tewsiyê wî, muamelê wî filan bêvanî bêviya. Nefsê wî, şexsiyeta wî bi xwe ji we re örnek. Belê. Ya dudiya, enne fîhî di Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem de heye xisleten, xisletekî wisa mezin heye, min heqîha ji heqê wê xisletê, ji heqê wî muamelê wî, kirinê wî bi cemîyetê re, bi toplumê re, bi însana re, bi merhemeta wî, heta bi zaroka re, bi ehlê xwe re, min heqîha ji heqê wê xisletê en yu'tesa biha, Îqtîda pê bê kirinê we tuttebe'e û bê mutabe'etikirinê we heye el mu'athatu mu'asata îqtîda bi nefsîhî bi nefsa wî meriv xwe bigire û meriv xwe bi wî awayî ji xwe re dînê xwe dunya xwe bi awayî hereket. Belê. Yani yek jê şexsiyeta pêxember efwen ez olam. Yek jê şexsiyeta pêxember jê tê kirin, yek jî ef'alê pêxember jê tê girtin. Ne wisa? Yek jê fi'lê wî, yek ewil şexsiyeta wî, paşê jî fi'lê wî. Belê. Limen kane yercullahe ve lekum fi rasulillahi usvetun hasene ve lekum lekum limen. Hûn kî ne? Yani men yercullahe. Ev limen yercullahe bedelun min lekum. Limen yercullahe bedele ji pêş lekum ra. Yanî hûn kî ne? Ev ê ku umîda yanî ehlê îmanê ne. Ê ku umîda yanî tirsa wan ji Xwedê ye ye. Umîda mukafata ba Xwedê de dikin. Îca ku bibe bedel irinek wisa heye ku car û mejû bibe bedel yanî çi? Car û mejû dê merim yanî Demîra muxataba dibe bedel ji pêş îsm û mewsûlê ve tiştî wisa ye, ke qewlî lillezîne stud'îfû lîmen amene mînhum. Ev lîmen amene mînhum dibe bedel ji pêş lillezîne stud'îfû ve, lillezîne ve. Yanî îsm mewsûl bîye bedel ji ber îsm û mewsûlê ve. Tevî car û mecrûr bîye bedel ji pêş car û mecrûr ve. Peki yercullahe vel yevmel ahire mana wî çi ye? Min qewlike yercullahe recewtu zeyden ve fadlehu min umîda Zeydê û ve fadlehu başiya wê qenciya umîda qenciya wê kir. Yanî lîmen yercullahe ê ku umîda qenciya Xweda dike yanî Mana recewtu zeyden ve fadlehu yanî fadle zeyd. Recewtu zeyden ve fadlehu yanî wek bija recewtu zeyden, recewtu fadle zeyd. Mi umîda qenciya Zeydê kiriye. Ew dime yercullahi yercu fadlallahi, yercu rehmetallahi ve ya yercu eyamallahi. Kelam yer ser Hesen mudaf e. Belê. Bi eyamê. Vel yevmel ahire xusûsen û özellikle ümîda mukafata roja qiyametê dike. We ricaû yercû bîmanel emelî yanî ümîda wî, îsteka wî, arzuya wî heye di çi de? Di qenciya Xweda de û di mukafata ku Xweda di qiyametê de bide. Ê ku ümîd hebe jê re Pêxember aleyhî selatû we selam örnek û rehber û önder. Ya Rabbî me bi her awayî ji xwe re qebûl bike. Tu me jê neqetînî. Amîn. Bimana el-emelî ew el-xewfî ya men yercullaha yanî yexafullah wel yewmel axire. Ku me got emel di nabeyna xewf û recayê de ye îşte ew a. Wel yewmel axire û ditirse ji roja qiyametê jî ditirse yanî ji ezabê Xwedê ditirse. We zekerallahe kesîren we qerene recae bi-taatîl kesîretî we zekerallahe zikrê Xweda jî bi taatê Xwedê Îca muqareneta reca bi yercullahe wel yewmel axire muqareneta recayê kiriye we zekera bi zikrillahil kesîren û we teweffirî we qerene recae bi taatîl kesîretî û we teweffirî û bi piriyeta alel amalî salîhetî û li ser emelê saleh umîd yanî ev in. Tu umîda ba Xwedê ve dikî, tirsa te ji Xwedê heye, Pir taet û îbadetê Xwedê bike û emelê saleh bike, manayî ev. Yanî umîdeka umîdeka bê emel, ez olam, umîdeka bê zekerallahê kesîre, umîdeka vala ye, nabe yanî bê emelê salih tune be, nabe weke dibêje a. Ne wisa? Yanî kirina gotina bê kirin wekî nivîsandina li ser avê ye, asasê bê çi ye, temelê bê asas. Belê. Wel mu'tesî bi Resûlillahî men kane kezalîk. Ê ku îhtîsaa xwe bike bi pêxember ew e ku zikrê Xweda pir bike, taet di emelê saleh pir bike ew e ê ku îhtîsaa wî bike bi pêxember ev e. Yanî ev ê ku pêxember ji xwe re bike örnek, ev ê ku pêxember ji xwe re bike örnek ez olan. Ne wisa? Gere gere ewa be. Gere. Mu'tesî bi Resûlillah men kane kezalîke. Ê ku çi be? Zekerallâhe kesîren yanî qarana recae bitta'atil kesîretî wetteweffirî alel a'malî salîhe. Aa, bes. Ewa. Bes ez olan. Esabekumullahu xeyren kesîra. Bes e, ev ya duakî bikin em bêjin ya Rabbî tu me ji pêxemberên.